Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri dei wroko di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga wantu ministri dongo go na Alliance makandra nanga distriktscommissaris fu Kawna fu go luku fa a waka drape srefi fu di 20 augustus di psa de, a dijk di e hori a watra ben kon broko, presi ben sungu. Den seti a dijk kon baka. Presidenti luku san de fanowdu ete fu meki a libi waka baka gi den sma disi leki fa a mu waka, nanga fu seti Alliance kon baka. Granlanti meki san wi e kari wan nyun database, dati na wan presi na tapu internet pe ala sma kan luku si san e psa nanga grontori disi fu meki ala sani waka leki fa a mu waka, noti no e kibri moro, kruka no kan psa moro. 5 fu september di psa de, dan nanga seremonia a tori disi teki presi na a kabinet fu wi presidenti. A ministeria fu Skori Afersi meki dri prenspari dokumenti di sa mu seti a nyun di a Skori Afersi tori sa mu kisi na ini Sranan. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki tapu a dei di den dokumenti disi e pristeri fa Skori Afersi prenspari gi a konten fu Sranan. 5 fu september di psa de, dan owktu na a pristeri disi ministri Henry Ori, bidyoso fu kondre memre Cheryl Dijksteel, difrenti representi fu bontu di e go abra wrokoman fu Skori Afersi, nanga Javier Cordoba fu UNICEF Sranan ben de drape tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.